Baik, kita mulakan. Muka surat 381 hadis 112. Okey, siapa nak mulakan baca? Fal awwalu. Sila. Baik. Baik ya. Saya masuk mula. Hadis 112 ini menerangkan tentang seseorang yang diberi kelebihan, yakni dipanjangkan umurnya sampai 60 tahun. Jadi umur 60 tahun itu adalah umur yang cukup panjang dalam kehidupan. Mana dah cukup puas dalam kehidupan, dan dah banyak perkara-perkara yang sudah dia lalui. Jadi dalam hadis ini memberitahu kepada kita, Allah tak menerima lagi alasan-alasan. Kalau 60 tahun tidak ada perubahan lagi dan terus dengan melakukan maksiat, terus dengan meninggalkan yang wajib, maka tidak ada alasan lagi di sisi Allah Ta'ala. Sebab Allah telah memberikan masa yang begitu panjang. Jadi oleh itu kalau dikatakan Nabi SAW wafat pada umur 63 tahun, dan Nabi pun mengatakan umatku umurnya sekadar aku. Jadi artinya 63 tahun itu dah lebih daripada yang disebut dalam hadis ini. Dalam hadis ini ialah 60 tahun tapi tidak berubah lagi, sehingga dipanjangkan kepada 63 tahun. 63 tahun kalau maknanya ada umur lagi. Kalau tidak, itulah umur yang sama dengan umur Nabi SAW. Tapi seandainya dah lebih daripada 63 tahun, bersyukurlah. Itu adalah subsidi yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau tak berubah, memang tidak akan berubah. Inilah masalahnya, hal-hal yang berkaitan dengan mafruḍah atau perkara yang diwajibkan ini sebenarnya adalah latihan daripada awal. Kalau awal daripada mula masih kuat, masih gagah, dia memang suka rela melakukan yang fardu ini,
ya, ataupun kita tak kata yang sunat tapi yang fardu dulu. Kalau seandainya sudah terbiasa daripada usia yang muda yang dikatakan masih kuat, masih gagah, ya, maka ya, sampai kepada peringkat umur 60 tahun, bagi dia tidak ada masalah sebab dia sudah terlatih daripada awal lagi. Tapi kalau mereka dah 60 tahun juga tidak mau ada, tidak berubah lagi, tidak mau kembali kepada Allah dan tidak mau melakukan kewajipan-kewajipan sebagaimana semestinya dan juga tidak mau meninggalkan maksiat, maka tunggulah saatnya. Allah sudah tutup pintu hatinya dan akhirnya dia kembali dalam keadaan su'ul khotimah, yaitu seburuk-buruk kesudahan. Naudzubillah. Jadi di antara kita masing-masing, ada yang nak mencapai 60 ataupun ada yang dah sampai atau dah lebih. Tapi hadis ini dia memberi ingatan kepada kita. Ya, syukurlah kalau kita tidak termasuk golongan yang lalai. Maknanya hadis ini hanya sebagai ingatan buat kita. Ya, tapi kalau mereka golongan yang lalai, dia dah lihat kata orang kita, dah lihat, dah keras, dah jadi bulu. Susah nak dilentur. Syaitan sentiasalah membisik-bisikkan janji-janji palsu buatmu. Itu yang bahaya. Baik, kita teruskan kepada kata asing. Kata asing saya bacakan dulu. A'zarullah. Allah tidak lagi menerima uzur. Uzur ni alasan. A'zar itu dari perkataan uzur. Dengan demikian, tidak ada alasan lagi bagi seseorang untuk berdalih. Andai usiaku diperpanjangkan beberapa saat, pasti aku akan melaksanakan apa yang diperintahkan kepadaku. Maksudnya, Allah SWT telah memberikan kesempatan yang cukup kepada hamba itu. Bahkan dia telah memberikan kesempatan untuk melaksanakan perintah-perintahnya. Jadi kesempatan begitu lama. Sampai kepada umur 63 pun tidak, sampai ke umur 60 tahun pun tidak ada berubah. Ini nampaknya peringkat yang paling bahaya. Kalau tidak ada perubahan lagi. Itu yang kadang setengah-setengah mereka yang mencari jalan yang begitu, kata orang, jalan-jalan tu banyak mendorong kepada perkara maksiat. Tetapi bila umur dah 60 ke atas, maka dia ingin berubah. Tapi kadang kawan-kawan lain mendorong lagi. Itu namanya syaitan-syaitan. Syaitan-syaitan yang berupa manusia mendorong lagi untuk melakukan seperti kerjaya yang lama. Ini yang kadang akibatnya dia di akhir hayatnya dalam keadaan kerjaya yang dikatakan mendapat su'ul khotimah, yaitu seburuk-buruk kesudahan. Kita jangan tafsirkan bila dikatakan su'ul khotimah itu adalah dikatakan husnul khotimah itu husnul, bukan su'ul. Husnul lawan kepada su'. Su' ni seburuk-buruk. Husnul ni makna sebaik-baik. Jadi sebaik-baik kesudahan ni tak mestinya mati dalam solat, mati dalam puasa, atau mati dalam, kata orang, dalam sujud, dalam baca Quran. Tak semestinya. Mati itu di mana-mana. Dalam keadaan apa saja bergantung kepada dia punya nawaitu. Kalau dia sedang berjalan, nawaitu dia baik, dia pun mati dalam perjalanan, tetap su'ul khotimah.
Tak mesti maksud suul tak, husnul khatimah. Ya. Tak mestinya ya mati dalam masjid tu ya atau dikategorikan husnul khatimah. Ya, para sahabat pun ramai yang mati di rumah. Ya, tidak mati di peperangan, mati di rumah. Ya, mereka juga tergolong ke dalam kategori husnul khatimah, sebaik-baik kesudahan. Itu penafsiran kita kena faham ya. Tak semestinya yang kita fahamkan kalau ya, husnul khatimah tu ya mati dalam keadaan sujud, dalam sembahyang, dalam apa lagi, dalam masjid ya. Tak mestinya ya. Baik, sambungan kandungan hadis boleh baca teruskan. Ya. Ya, jadi kalau sesiapa-siapa yang dah sampai umur 60 tahun, ya, artinya faham ya, itu adalah umur yang mendekati kepada ajal. Ya. Bukan untuk mencari lagi kemewahan, tapi ya mencari nak memperbanyakkan bekalan untuk hari akhirat kita. Jadi kalau orang yang beringat demikian setelah umur 60 tahun, maka dia pun menambahkan amal-amal yang amal-amal daripada asal dilakukan. Contohnya macam ni, senang ya. Contohnya selalu dia lakukan yang wajib ya, yang wajib. Kemudian bila umur 60 tahun ya, dulu dia tak pernah buat yang sunat-sunat ya, apalagi dikatakan sunat muakkad contohnya ya. Jadi bila umur 60 tahun eloklah ya ada satu perubahan ya, kita buat ya yang sunat-sunat pula ya. Yang sunat-sunat ni terutama ialah sunat muakkad ya. Sunat muakkad. Jadi sunat muakkad ni 10. Yang lebih-lebih yang lain-lain tu ya kita tidak dikira muakkad, tapi kalau nak dibuat, nak menambahkan ya itu tak ada salahnya. Contohnya misal kata kita nak solat sebelum asar 4 rakaat, itu tidak ada salahnya ya. Itu bukan muakkad, tapi ada hadis yang menerangkan kebaikannya tentang solat sunat ya sebelum asar 4 rakaat ya. Begitu juga kalau kita nak lebihkan ya, memperbanyakkan lebih daripada muakkad, contohnya kita buat 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat selepas zuhur, itu tidak ada ya salahnya. Tapi kalau ya kita lakukan yang muakkad 10 itu pun tak ya memadai kalau kita tekun ya. Yang mustahab ni ya kalau boleh ditekunkan, maknanya kita rasa tak nak tinggalkan yang muakkad. Itu apa ya, mana kita memperbanyakkan pada usia-usia yang 60 tahun ya. Kenapa? Ya sebab ya pada umur yang ya muda-muda dulu tak berkesempatan, kemudian kemungkinan dengan kesibukan masa ya, urusan duniawi yang ya memberatkannya. Jadi ia tak berkesempatan untuk melakukan ya hal-hal yang sunat. Jadi setelah diberikan ya kesempatan sampailah ya umur 60 tahun ya, maka pada masa itu ya fikir-fikirkanlah untuk menambahkan amal
Ya, tapi masalah ya si nenek ni dibebankan pula dengan cucu. Ya, dah tak dapat nak buat kerja apa pun. Ya, nak beribadat pun tunggang langgang. Ya, sebab jaga cucu. Ya, dulu besarkan anak. Ya, ini pula ya dia bebankan dengan cucu pula. Ya, jadi tak tahu bila habisnya. Dan diterangkan juga bahawa orang yang ya, umurnya lebih daripada masuk ke sampai ke 70 tahun atau ke atas itu jarang-jarang. Ya. Maknanya bukan semuanya ia boleh mencapai umur kepada 70 atau sampai kepada 100. Ya. Macam Mahathir pun dah dekat 100 umur dia. Ya. Dia punya panjang umur dia. Ya. Puas dia hidup kat dunia. Ya. Dan dia boleh tahu ya segala kebaikan atau keburukan ya yang dia sudah lakukan bila sampai peringkat umur demikian. Ya. Itu maknanya Allah bagi kesempatan ya, siapa yang dipanjangkan umur demikian. Ya. Kalau panjang umur itu menambahkan amalnya, itu adalah baik. Ya. Tapi kalau sebaliknya, tak ada artinya lah ya dengan panjang umur itu. Ya. Dan perlu diingat bahawa tidak ada satu doa Nabi SAW yang dia minta panjang umur. Doa Nabi ya sekadar dia mana meminta keberkatan dalam kehidupan. Jadi dia redha umur yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Dia tak nak minta panjang umur. Sekadar umur yang telah Allah tentukan. Tapi dia manfaatkan umur itu. Itulah yang dikendaki dalam hadis ini. Ya. Baik, habis hadis 112. Kita sekarang masuk kepada hadis 113, sambung lagi. Asani maknanya yang kedua ya. Kalau dia berwazan isim fa'il ya asani. Asalnya asaniyu. Ya. Kerana hujungnya mu'tal jadilah asani saja. Jadi ya yang kedua. Ya. Sambung. Ni
Baik ya, hadis ini ya menerangkan berkaitan dengan tanda ajal, dan kita perlu tahu bahawa Ibnu Abbas adalah salah seorang yang mana mendapat doa Nabi, ya, faqih dalam agama, ya, faqih dalam tafsir. Jadi terkadang ya Nabi mengatakan, ya, kalau tak faham tafsir tanyalah Ibnu Abbas, ya. Jadi nak menunjukkan Ibnu Abbas ini, ya, kemahiran dia kalau ayat itu turun, ya, kadang di antara para sahabat tak faham, ya, tujuan ayat itu dan tafsiran ayat itu. Maka ya mereka akan bertanya kepada Ibnu Abbas. Itulah kelebihan Ibnu Abbas. Ya, sehingga turun ayat iza jaa nasrullahi wal fath. Ya, apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan. Ya, bila datang ayat itu, ya, masing-masing mentafsirkan biasa jelah. Ya, dengan tafsiran-tafsiran biasa. Ya. Dengan kata ayat ini Allah perintahkan untuk memuji Allah. Ayat ini ya kita suruh mohon ampun kepada Allah. Ya, dia yang memberi pertolongan dan kemenangan. Sekadar dia dapat faham ya mengenai ayat itu, sekadar itu. Jadi ya, Umar ya, bertanya kepada Ibnu Abbas, atau dia mendekati Ibnu Abbas dan bertanyakan tentang surah ya An-Nasr. An-Nasr itu surah pertolongan, ya, yang dimulakan dengan iza jaa nasrullah tu. Ya. Bila dia tanya dengan Ibnu Abbas, tengok Ibnu Abbas apa kata? Itulah tanda ya ajal Nabi dah dekat. Sebab ya Allah dah memberikan ya pertolongan ya dan juga kemenangan. Itu tanda ajal Nabi dah dekat. Dan ayat itu juga telah menyuruh fasabbi bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba, kan, ujung ayat ni. Ya, sedangkan ayat itu fasabbi. Fasabbi itu maka bertasbihlah oleh engkau, tu kan menunjukkan kepada Nabi. Ya. Maka bertasbihlah oleh engkau ya Muhammad dengan memuji Tuhanmu dan minta ampunlah kepadanya. Sesungguhnya dia Maha menerima taubat. Jadi dikhususkan engkau itu pada asal turun ayatnya ialah kepada Nabi. Nak menyuruh supaya Nabi ya, supaya ya bertasbih dan memuji Tuhannya dan minta ampun kepadanya. Jadi itulah pahaman ya Ibnu Abbas, tak sama dengan pahaman kepada sahabat-sahabat yang lain. Ya. Memanglah Allah ya telah memberikan kemenangan dan pertolongan kepada Nabi. Tandanya ialah ajal Nabi nak dekat. Apalagi turun ayat surah Al-Maidah. Ya, ayat 3 menerangkan al-yauma akmaltu lakum dinakum. Ya, wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina. Jadi bila dah turun ayat itu, itulah ayat yang menerangkan Allah sudah sempurnakan ya agama ini buat kamu dan mencukupkan nikmat ke atas kamu. Ya. Jadi bila turun ayat itu, ya, maka ya Pak Umar yang dapat faham tentang ayat itu pula. Ya. Baik, macam mana Umar faham? Itulah ayat yang menerangkan bahawa Rasul akan meninggalkan kita tak lama lagi. Ya. Apa yang dikatakan oleh Umar ini, ya, memang benar. Umar sedih. Ya, bila turun ayat itu dia sedih. Ya, dan dia juga menangis. Sebab orang yang dikasihi akan meninggalkan dia. Ya, iaitu Nabi SAW. Ya, benar. Apa yang dikatakan tadi. Ya, 80 hari setelah ayat itu turun, wafatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Menunjukkan ayat itu sebagai ayat penutup, pelengkap wahyu. Ya.
Baik. Hadis ini sahih, hadis riwayat Al-Bukhari ya, yang dibaca tadi. Kemudian kata asing ni, perkataan asyakhi, orang-orang tua. Asyah ni jamak kepada syekh. Kalau satu syekh, mana tua. Orang tua. Asyah maknanya ya, orang-orang tua. Kadang disebut suyuh. Ya. Kata ini adalah jamak daripada syaikhun, atau kita sebut syekh, ya, iaitu orang tua. Dan yang dimaksud adalah para sahabat yang ikut serta pada perang Badar. Mereka lah para sahabat yang termulia dan terhormat. Ya. Wajada di sini dengan makna marah. Ya, lain perkataan kita wajadakan dengan makna dapati. Ya. Yadkhulu dengan makna masuk, dari dakhala yadkhulu. Maksudnya bergabung bersama kita untuk membicarakan hal-hal penting dan untuk bermesyuarah. Min haitsu alimtum. Ya, kedudukan. Pemuda ini seperti yang ya, kalian ketahui, yakni ya, kalian mengetahui bahawa dia berasal dari didikan dalam rumah tangga kenabian dan merupakan sumber ilmu serta kemuliaan. Ya, contohnya Ibnu Abbas tadi ya. Alamatu ajalik. Dan itulah petanda. Alamat tu makna tanda ya. Dekatnya ajalnya Nabi SAW. Dengan kata lain, berarti mendekatnya masa akhir ajal Nabi SAW. Itu dikatakan alamat. Ya. Kita tak tahulah, kita ambil bahasa Arab, alamat ni kita gunakan untuk address. Ya. Tapi alamat itu kalau ikutkan Arab ni ialah tanda. Ya. Itu mana alamat. Ya. Tapi kita gunakan alamat ni sebagai, kita tak tahu macam mana pengambilan orang-orang dulu meletakkan alamat ini dengan makna address. Ya. Sedangkan Arab address tu inwan. Ya, inwan tu maknanya ya, baru maknanya address. Tapi ya, alamat makna tanda kalau bahasa Arab. Tapi kita gunakan macam betul ke ataupun salah pengambilan tu ya. Sebab kadang yang banyak-banyak tu yang kita ambil tu ya, betul ikut kebiasaan ucapan harian. Tapi kalau kita sebut alamat untuk address orang Arab, dia takkan tahu. Ya. Baik, teruskan ya dengan kandungan hadis. Ya. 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 Jadi daripada ya, kupasan ataupun
ya kandungan hadis, maka ya kita ya dapat pahami ya, iaitu berkaitan dengan ya ajal dalam hadis yang kita baca ya. Dan ikutkan tingkatan umur ya dalam Quran yang kita selalu baca. Tingkatan umur itu ya, bila seorang itu ya umur 30 tahun, maka baru dikatakan dia sebagai pemuda ya. Maka pemuda itu dikatakan masa itulah ya kekuatan dia pada umur 30 tahun ya memang dah cukup kuat ya, sehinggalah ya kepada umur 40 tahun ya kekuatan itu boleh membawa umur kepada 40 tahun ya. 40 tahun ini dikatakan sebagai kematangan dalam kehidupan ya, kematangan maknanya ya, seseorang bila umur 40 tahun itu dikatakan sebagai matang. Sebab itu Rasul dia dilantik umurnya setelah umur 40 tahun. Ya, sebab ya itulah kematangan manusia. Ya, sebab manusia kan diciptakan dalam keadaan yang bodoh. Ya. Tapi kalau dah 40 tahun ni ya dah berbagai-bagai jalan dia telah lalui. Maknanya kematangan ya dah nampak dalam umur 40 tahun. Ya. Jadi ya setelah umur 40 tahun dia akan membawa kepada umur 60 tahun yang bergelar sebagai syekh ya, atau ya jamaknya ya asyah ataupun syuyukh ya. Itu maknanya dah dikatakan sebagai orang tua ya bila umur 60 tahun. Ya, jadi kalau 40 tahun pada 40 tahun ya tidak ada, kata orang tu, kalau 40 tahun tidak ada berubah, dia akan terlajak sehingga 60 tahun. Ya. Kalau 60 tahun dah diberi peringatan, ya tidak juga mau kembali kepada yang Maha Pencipta, nampaknya akan terlajaklah sehingga ajal. Ya. Macam itulah kedudukan tingkatan umur. Ya. Jadi bersyukurlah kalau seandainya Allah telah memberikan ya kita panjang umur ya, dan kita dapat manfaatkan umur itu dan dapat memanfaatkan kepada orang lain ya. Dan dalam ya kesimpulan-kesimpulan ya, yang kita boleh ambil daripada ya hadis yang dibaca tadi ya, seorang pemuda namanya ialah Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ni mana anak Abbas. Nama dia Abdullah bin Abbas. Ya, dia ni ya masih muda lagi dibandingkan dengan yang lain. Abu Bakar dia lebih tua daripada Rasul. Ya, Abu Bakar ya. Walaupun ya kita dengar ya seolah Abu Bakar ni ya bawah Rasul, tidak. Ya, Abu Bakar ni adalah seorang syekh. Maknanya Nabi kenal Abu Bakar ni, Abu Bakar dah tua. Ya, macam tu. Seorang yang tua yang dihormati. Itu Abu Bakar. Ya. Dan ya kelebihan Abdullah bin Abbas ni, itu dikatakan dia mahir dalam tafsir Al-Quran sebab dia salah seorang yang mendapat doa daripada Nabi SAW ya. Sehingga dikata kira pakar rujuk ya. Pakar rujuk kepada sahabat-sahabat lain. Kalau dia tak faham, dia tak payah tanya Rasul, tanya Ibnu Abbas. Yang peliknya Ibnu Abbas ni Rasul belum terangkan ya tafsiran dia, Ibnu Abbas dah tahu dah. Dia punya kelebihan Ibnu Abbas ni yang dinyatakan ya. Adakah salah ya kalau kita mengikut tafsiran Ibnu Abbas mengatakan bahawa menyentuh perempuan itu ya maksudnya ialah jima, kata Ibnu Abbas. Jadi artinya dalam kita berwudu, kalau tersentuh perempuan
ya, apalagi perempuan yang disebut ya, bukan mahram kita tersentuh, tapi kita ada wudhu. Ya. Ibnu Abbas tidak mengatakan ya itu batal. Ya, sebab makna lamastumun nisa bersentuhan dengan perempuan dalam Quran, terjemahannya atau tafsirannya Ibnu Abbas kata jima. Ya, sebab ayat itu hanya bahasa kias. Ya, jadi dia tidak menunjuk kepada makna yang lucah, tapi dia meletakkan makna yang bahasa kias yang cantik, bersentuhan kamu dengan perempuan. Jadi orang ya banyak berpegang kita tersentuh perempuan, suami isteri batal wudu ya. Nah, jadi ini ya sesuatu yang sukar atau menyusahkan kita. Apalagi kalau kita mengerjakan haji ataupun umrah, sebab pergaulan di situ ya tidak ada batasnya. Ya. Mana waktu ketika tawaf contohnya bersesak-sesak. Jadi ya terkadang sentuh atau tersentuh iaitu lumrah dalam melakukan umrah. Jadi ya adakah dia asin ambil wuduk saja? Jadi ya fikir-fikirkanlah. Ya kita tidak salah kalau kita faham macam mana tafsir yang diterangkan oleh Ibnu Abbas. Ya. Baik, ya, selain daripada itu, ya, diterangkan bahawa ya, ilmu itu ya tidak sama dengan kepribadian. Ya. Contohnya, ya, Nabi SAW bersama Abu Jahal contohnya. Ya. Dalam segi makan, minum, ya, Nabi makan, Abu Jahal makan, ya, Nabi minum, Abu Jahal pun minum sama. Tapi yang membezakan ialah ketinggian ilmunya. Jadi dalam segi fizikal atau kebiasaan memanglah sama, berjalan, berlari, ketawa, itu sama. Tapi ya, dalam segi ilmu itu adalah satu ketinggian yang Allah kurniakan kepada seseorang. Apalagi yang disebut sebagai anbiya, para nabi. Ya. Jadi yang paling baik sekali ialah seorang pemimpin jangan ya malu atau segan ya meminta pendapat daripada ulama ataupun orang-orang yang lebih berpengalaman, yang terkemuka bila menghadapi masalah-masalah yang penting dalam pentadbiran. Ya. Jadi jangan dia malu ataupun segan. Itulah sebaik-baik pemimpin. Sebab bila pemimpin ni terkadang ya syaitannya besar juga. Ya, kalau tak ada iman, siapa yang jadi penasihat? Ya, ialah syaitan akan jadi penasihatnya. Maka ya ditanamkanlah ataupun diberilah pakaian kesombongan. Ya. Bila dah dapat pakaian kesombongan ni, mulalah berlaku zalim, aniaya dan berbagai-bagai lagi. Ya. Sebab ya, nasihat ulama tidak ada gunanya lagi buat dia. Ya. Dia lebih hebat daripada ulama. Macam tu. Jadi rusaklah ya kepimpinannya nanti. Baik ya, sekarang kita panjang. Panjang hadis ni. Hadis ni pun panjang. Okey, baca makna lah ya. Siapa nak sambung baca makna? Hadis yang ke 114 ni. Siapa nak baca? Silakan. Baca makna. Okey. Baca makna. Okey. Dari Aisyah.
Kejap ya, kejap. Ah, oh ya, boleh baca lagi. Ini berkaitan dengan apa? Sujud. Okey, baca lagi. Disebutkan. As-Sahihaini. Sahihaini ni Sahihaini dua sahih. Dua sahih. Mana Bukhari Muslim lah tu. Ya. Ya. Kata asing. Baik, buka muka surat 385. 385. Ini adalah ucapan-ucapan yang mentafsirkan surah An-Nasr. Ya. Yang surah Nasr menerangkan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ya. Maka bertasbihlah oleh engkau dengan memuji Tuhan engkau dan minta ampunlah oleh engkau kepadanya. Jadi tengok ayat 3 muka surat 385.
Salah satu daripadanya tengok Arabnya ya. Subhanakallah, baris yang ketiga. Subhanaka Rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Ini boleh dijadikan sebagai ganti Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal A'la. Kalau baca ni, ya, kita tak payah baca lagi yang Subhana Rabbiyal Azim atau Subhana Rabbiyal A'la. Kelebihannya, kita boleh baca ni rukuk dan sujud dengan bacaan yang sama. Ya, kalau kita baca ni. Ini yang pendek. Tapi yang lebih melengkapi muka surat 386. Ya, 386. Sebab 386 ini ya, dia sesuai dengan tafsiran Quran itu. Ya, baris yang kedua daripada atas, ya, katanya Rasulullah yuksiru an yakula fi ruku'i wa sujudihi. Nabi memperbanyak, Rasulullah memperbanyakkan, ya, berkata dalam rukuk dan sujudnya. Ya, dengar ya, subhanakallahumma, baris kedua tu, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Ya. Ini boleh digariskan atau digariskanlah untuk dijadikan sebagai bacaan, ya. Ambil yang ni daripada yang tadi, ambil yang ni. Sebab yang ini lebih lengkap. Sebab di sini dikatakan subhanakallah itu fasabbih. Ya, wa bihamdika, ya, itu yang fasabbih bihamdi rabbika, kan? Kemudian Allahumma gfirli, ada Allahumma gfirli, ya, wastaghfirhu dalam ayat Quran. Ya, yang ayat Quran tu fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ya. Jadi fasabbih bertasbih, ucapan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika tu, wa bihamdika itu, ya, perkataan fasabbih bihamdi rabbika, bihamdi rabbika. Wastaghfir itu Allahumma gfirli. Kan tafsiran ayat surah An-Nasr. Jadi kalau kita baca, ya, 3 rangkap ni, ya, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika bolehlah 1 rangkap. Kemudian Allahumma firli 2 rangkap. Ya. Kita baca ni, katanya ya ta'awwalul Quran. Ia mengutamakan Al-Quran. Ya ta'awwalu pada perkataan awal. Ya, jadi kita telah mengutamakan Al-Quran. Al-Quran perintah suruh mengucapkan tasbih, tahmid dan istighfar. Ya, kita pun lakukan dia. Ya. Ingat ya, kalau baca ni, ya, nak kena ingat ni. Kalau baca ni, dalam rukuk baca ni, dalam sujud pun baca ni. Jangan baca lagi subhana rabbiyal azim dengan subhana rabbiyal a'la tu. Ya. Tak baik. Maknanya kalau kita baca tu, baca subhana rabbiyal azim dengan subhana rabbiyal a'la tu, itu kita baca itulah. Kalau kita baca subhanakallahumma, ya, rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli, baca saja ni dalam semua rakaatnya sampai habis, ya. Bagaimana dengan bilangan, ya? Bilangan, ya, sekurang-kurangnya sekali, ya, atau 3 kali, atau 5 kali, atau paling panjang 10 kali. Ya, itu bilangan dia. Paling banyak, ya, 10. Paling banyak. Jadi kalau kita nak lamakan kita punya rukuk ke sujud, kita baca dia lebih. Tapi kalau kita nak ringkas sujud, tapi tu maknina, ya, boleh baca sekali atau 3 kali. Ya. Kalau nak ringkaslah, baca sekali atau 3 kali. Kalau nak lama sikit, baca 5 kali. Kalau lebih banyak lagi, ya, 10. Itu, ya, berdasarkan kepada, ya, dulu kita belajar dalam, ya, kitab apa, Kalimat Thayyib pun ada dulu, ya. Okey, ingatkan, ya, tandakan, ya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Ini gantian.
daripada subhana rabbil azim dengan subhana rabbiyal a'la. Ya. Dan Nabi juga ada membaca bentuk lain, tapi lebih kurang macam tu jugalah. Yang baris bawahnya lagi, ya. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Ini ya, kalau tak biasa tak payahlah baca ni. Kita baca yang atas, ya. Jadi hadis ni mengulang-ulangkan tentang ucapan tasbih, tahmid, takbir. Tapi kita pilih bukan takbir, istighfar, sorry. Tasbih, tahmid, istighfar. Tasbih ucapan subhana tu. Tahmid ucapan bihamdi, hamdi, ya. Istighfar ucapan yang ada ighfir tu. Jadi kita dalam banyak-banyak dalam hadis ni yang berulang-ulang ni, kita pilih yang atas ni lah, yang muka surat 386 baris yang kedua, ya. Kita pilih itulah, ya. Tidak ada salahnya sebab dia yata'awwalul Quran, ya. Tapi kalau siapa yang dah mengamalkan, alhamdulillah lah. Kalau yang nak baru nak mengamalkan, pilih yang ni, ya. Saya ulang balik ucapan dia, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma firli, ya. Kalau nak buat 3 kali, bacalah ulang subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma firli, buat 3 kali. Ya Maha Sucilah Engkau, wahai Allah Tuhan, wahai Tuhan kami, dan dengan memuji Engkau, wahai Allah, ampunilah bagiku, ya. Nampak, ya. Jadi apa yang perlu diperbanyakkan dalam usia warga emas ni, ya, ialah banyakkan istighfar, banyakkan minta ampun, ya. Itulah yang paling berarti buat warga emas, ya. Jadi tak warga emas pun penting juga, ya. Lagi penting warga emas lah, ya. Sebab kalau kita baca hadis tadi pun, ya, bila umur 60 tahun itulah umur yang dah mendekati ajal, ya. Baik, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada kuliah hari ini. Dan insyaAllah akan datang kita sambung lagi dengan hadis 115 insyaAllah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa hudan wa rahmah.